TV uboroso bw'umugusi. Mwancho mwaligaria Ensoko TV na gukwandira ndonsi asore karibu sana igane mesa ya mayakurwa Ensoko ensa AM ase obutukobega bw'ikumi na gatano rituko neria Jumatano mutinyo gatano na kabiro mwaka bw'ekirubere 2025 nemo nondege gatusanga senchira yoboike n'ukonyora boigo kere Jumatano ensemo ya kabere ingana ria ke moyo butukobware ronto chigosanga no mugaka Edwin Nyangagu ase rituko ria otokumurikira omunuga uyokorikwa ase enchira AM kurenda ase chinkwana nabo konyara koba hukoyuatana na ase chinchira au omweri amono mweri mwancho murigeria sanga na intwe namba itesimi ensemo imitandao yekerero Facebook na YouTube tome ujumbe yawe kerengere kyago to weekend ensemo yo tusange kurende totara ikabo ayegane gatia tukwari gandrete botko bware bona rero bona batare gitabato tomeira abantu bakariko gose n'ekigundi yekibana cyarenga ari seito munyari bari keumbu bona rero akirekendera eseginigo yabo atanse hitkoria rero asetundubari yakiendera asegatia basai basagana umurobiri bwokweno no wekiratiro cyase kitundubari okorabona yokoriyekero ke bosenete county Nyamira Jeremia Migosi agokera nabo bisakurwasi kampuni tofauti na abaremi barure chinkongo aho chiensengima bakira sobongega asetsemo yokonyora amahegeria yeritukoria rero abaremi korogusi nigo banyorera bosemia igoro yokubwate chinchira chiekerero gwikira n'uburemi bwabo. We will have restaurants, we will have gyms and many other facilities that will support not just sports but will support the creative economy. Na sechigoso ritkoria rero nigo muraibwense arigania he timu ya AFC Leopards ase nyombene ne yoburai asaye kiria serikali yaye nigagendrete kubeka hindiro biri yobosira chigoso. Karibu sana bona mwancho murigeria tugochakana roboti rukubwatia hemambi ya rero nigo abasaye gwitani 30 babwate chipigipigi banyara ko babagwika nibirwanero na guturbania umuyiga bokweno no gwechiratiri guchiase abaremi gweterase umuroberio uyu okora ukoriyekerwa kyo basenata ase county Nyamira Jeremia Migosi ase tundubari ya kiendera USA factory ya Sanganyi niko bono abaremi hamonerombe heyo banyara ko bakwenekya okungusana asabange babasaya banyara ko bagutigerwa chingo machintindi mono na kurusiwa ase ensemeyo nonya niko bono botendrewe factory ya Sanganyi eyo abaremi abubaye mochire igoro yoboke bago hubo teramanyikana bosi niko bono etarabwatoka enkwana henda yonsi kwikira bone gabuna tokogenda mbe muri kito Steven Nyariki Bunde na mange Riberera ritindia monesegi nigo yabwatanse ase tundubari ya kiendera yegotoka ense factory ya Sanganyi ase wodi ya Kiabonyoru bunge ya Borabu ya Nyamira mega yerombe yoyo koriyekero kyo boseneto Nyamira moskechere Mia Migosi koreta chiratiria chiria beirega kwena nago chitundubari munenjire ya moyo kena ni ubibwe chae ase korende rombe yabasaye babwate chipigipigi wetane 30 pachichororo na guturbani umuyego yo asibare kuboringa na seki omoskechere Mia Migosi hakoreta chiratiri gocha setundubari eyubene aho kwanekere ikyo bare no borobo nene nigo eseye yakorera hase abasaya batumwa banyora chingoma chintinde kera chipigipigi chinde cyanaliwa kera baremi baragire ebyara obotenebwe factory ya Sanganyi asekerie bagukageranga na bwandake batuma abasaya bugo baturubani bona rero bona batare gitabato tomeira abantu bakariko gose n'ekigundi yekibana cyarenga ari seito munyari bari keumbu bona rero akirekendera nakibaho cyaho abana nakura
Bana chikundi echo tiga batare gitana ano munyakaro go bwa batare gitakani gupi ato tiga tobe na migosi bunatori Wero maseneta Nyamira County na ichanire ngase itomwamwanya getinge isiko ngali safu asetundu bali yane yakendera paying center yabero ko ichanie wa komune karato ko ngatu atomeru chihuni mpaka isika stopi mechaya toko bolinga intumna bale minga yobo sibole bwa itobole ntoka netio bosibole ngara kwanyori romorai natagete nendo tokonye togendera motu bose bonana ki obu yabu omonto na bubo bakoraki na bubo gambia bana buno yeminto migosi achirega igabye gatomire tuarete irwe era tirito gocha kopimecha ina mangana mabe bagukwanekere kioni gabaremi basabire nganere biyaho murembo bekwe nagoteba nga siasa teretwa ase obwoni bwechae rakia baremi baminto kabamacho na morayo gocha gaiga tuasabire egento tuasabire kamo omorembe oyo tomega korokerikio gototomera chiguni buna ntwabangina ashindo tumorane yo bitendo wakiangire asare onyo gotegerera tumekataa hiyo maneno gototomera chihuni mpaka isika ntuno morembe toka netikira monto tigache njirago chicha amangana yoka nigosaba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani nyakobwata abana mbalikolirara machani nakanu bana kwamenya gotumberu nyomba asitayo chikoni bana igonto chande keti minto moroji embundo gendo batebinga migosi atenene baronge netoka no mogabana tiga minto ntubuna baremi totenene baronge ekaro boremi nabukende gyansi na abana nabasoma babogori chidigiri amari no boremi korwa habisi yoyo koriye kirokyo baseneta Nyamira moskechere mia migosi inse yomokonyo Bonves Mungare nigekere kya mochiri obotenelibwe factory ya Sang'anyi asokorwania chiratiri itanga nintu omoishimwa migosi okoraki ototoma go charaiga na kerato toma go charaiga tatoto meti totokorwane baremi iga totoma tobareterera tiri motaetera tiri tono rende kinkoborie kitokwana nera tiri nkiaba saja bande barabu dika kibese kibabwende koba moirira abana bene kisukuru ne kibese bakwaba muraba ito baboda boda chiguni bacha gotokora bi bacha kurwania bare migaiga nyanigo botereru nigo boirana hase tundubari ya kabere yue korokwanya nkongo yue boigo ase wodi ya Kyabonyoru kero boigo baira chiratirie chiona kwendero moroberio bweri tuko asa barimi bagokirege tambokero gyo kwera tirie yo Mheshimiwa migosi nangera tiri mbaretera gaiga mutaetera tiri ento no muna bana moroje gisukuru kiaira bana batakeri kibasiki nyinge ento bwati bana to chande gete gakikerege bati to moranje time migosi yaije to morore neliso wikabone go botseni we factory ya Sang'anyi mbora bwato kangwana ende yonsi kubwatakana nengusana ne yo yabaritko lya lero engwana yoko na charimi gosea somo nubekenya nanto moscha content nengwana ya nyareko bagekoreta riberari nene na okoreterwa kwiratiri hase chitundubari nemono hase nsemo ya Kyabonyoru ngo chikwene kinga bari mibari ababeire bagosiria chikiro gwetera bakarani bachikwene kiwa gocha konyora obwasi okwana nemono aso korenge cha yabo kurwa se tundubari ya Kiendera yegotoka ase nse factory ya Sang'anyi hase wodi ya Kyabonyoru hase bunge ya Borabu kingo reporter ya Nsoko TV Rietera Nyariki Steven Embunde Bebono murikito Steven Nyarikito guskabosyo mwanju murigarira soroboti ronde abaremi kurwa sorogo ngurwa gusi nigo bono bagokeire hamaigerio y'oburemi erio banyarako babakomanya cinchira cyekerero cyo gukora uburemi n'ubutugi
Mokonyi bo mugavana we county ya Kisii Elijah Obebo nigo bona ara umurubiri uyu onyara kubaga kuburia abarimi baesoke na konyora amaigerio yo kwegendereria bagukwana sense moyo kwena na amaigerio ayoyo burimi sense moya ATC nigo bona babwatani ao baruro bosemye gochia sabarimi na kobasaba babwati chinjira chinya cyo gukora uburimi hanene mono endagira netugo herio kwene kyankonyora bare okonene hase ugusiria enchara abo hase bona baburiwe baire hobasemye ubu goika ebinyoro binde banyara ko babagusanga na bamwe abo muri Kitopetuel machine nwarenga sayo robatiro ya senchiro bwikira bunencheremo yo kwenekia abarimi me county ya Kisii konyora bara maigere yekerero enchira wa okoro barimi ba no botugibwe baita anigolitsukira rero mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Moskela Ijobebo ara umurobere bo kwena na maigere sabarimi abwase byombe aho byo kwena no bokorere gucia sabarimi bomerana n'abarimi asensemo yo kwena na maigere sabarimi ya ATC eryo konyora maigere buna ba okoro barimi no botugibwe baita ngo twaiterega iga ATC stobwate farmers field day litukolia baremi in collaboration with the county government of Kisii na stakeholders bago usikasa mangano buremi ngo bago chicha nege tweko kana chinga kisa matukumne program yeitere ne program ya Mheshimiwa Paul Simbarati bachicha balaninga nkiege kereke ni asamangano buremi nkiege gegotakerwa so buremi nkiege giachire ni aso buremi ngikera improve buremi negente kia abantu mite simwanyi kumwenzi negente kia gocha kwaligelinga inki kia gokorekanaga nalio komanya ngakiense kogenda nalio komanya ngakio burimi bokogenda na mono ngakikunyara komenya asokurigeria ngari gwetera soborimi okwana barikia sensemeyo nigo Moscow bebo aboria barimi baesoke na konyora maigire bunayo araba konye kwegenderia the new methods of farming ebinto nebinge nonje na land ebinto taro che kolan na nyalure gaiga gono ko dia abantu beto mose sibabita Kisii county yonsi. When you hear it kumuneriga na changamuka injora ngiye korekana ingi abande bagokora ingi bwente gokorekana sobori mibwitu bwa Kisii county ngarira bali tulionse yanze korate mechando no boli obotugibwe chombe gose tuko nebwate new techniques na kobwa mbio bwente gosomwa ne binde bidie bikoro bitigwe eri to new methods of farming new methods of cattle rearing new methods of keeping poultry na beyonce boigo kubwatikana no mochando bugoncherere kwelire na boigo gokore mochando bwenchara nigabalimi babori gwo gosimaga chinyake chingiya chechibando chirabakonye gosirie nchare yo abaremi bakire ase egetieke ya ATC nende twanyarire kubaorokererie goro yoboremi obuya iga ntunto bwate chimbegu chiabeire chiogokonya abaremi bachisimekire bachitabire chiabakonyere sana especially asogo serie nchara chimbegu chite chikoro ku DCalb gose DK ntobwate chimbegu aina mbalimbali una DK77 mbegu engie kwa manemeti nene ekobeka bibere obosio buya na inde ekia asogo samba ono amasoma ya nkokonyare sana baremi esa uri sai ntoroche bune climate ngo change kere etogo somia baremi bakora smart agriculture asogo ekonya semebuko yabo nago serie nchara bagigatia babwatani abo nigo baereiro buya bwo kwena na maigere yo gukora obolemi no botiki bwekerero eri konyoro bwaita hii certification ambayo tunafanya inawasaidia wakulima hata kupata mapato katika ule ukulima ambao wanafanya. Kwanza kabisa pia tunafanya mafunzo namna ambavyo ukulima bora yani Global Gap, kisha baadaye mtu anajua ama mkulima anajua kile ambacho anafanya. Hivyo basi leo tumekuja hapa kuwahamasisha wakulima na kuambia kwamba njia ambayo ni bora zaidi na mwafaka ni kulima kilimo hai. Twabwa twegeria barimi tobatenga nkibatakerwa tumikiriogo ne rioge riganga kya korari nyore and then kuruga gwegera torenga twamentere rigesa ase ebiage byaito nonyene ebichana bya siku hizi tonyako batoko bikonya ko batebinga ase nginjo emeremo ya burire chinseme chiga chito chia Kenya senja abantu twabeira abange tigatonyako batoko irana tosemani totebani ngakitokora tosoe mugondo eritunyaka batokomentari gesa nikoboneka tia baremi abo banyora maigeri ayo bagokira bosemyo bo na kurira guchigotumeka kwigendere nabo igogosemya bande asa mafundisa ya yo baremi arorira mangana mange naenda yande konyora ntamanyeti na yande twara somi gukurwa umagega kurindire aro naenda amentire nindo chenga bono igana nyorire obo manyobuya igoro yechi mbusuro ndawe ngosimeka nana kinkolenda kuchakira lira baliane kero ntarabe keke melimo gondo na kingo chaka kolirenda na marioga ya igabona bawisa batufundisire egere ebichuni biri bigosali kero kende lira ba
ndi ekemeringe komera buya gosenge gochikwa mabuya lero nakira nanyorire osemio bonene kurwa asa mang'ano gotugi bwechiombe nanyorira mariogo nare tubwenete gutumia anasugusibi chiombe ayara maya nanyorira riogo eri mokonye tuntari kunyara ko tugutumia mariogo ndatari inguru. Kuripoteria Ensoko TV kura semo ya ATC memo chibosongo nchepethuel Machin. Tuskabusio mwancho murigeria soroboti ronde abakristo kurwase ekanisa ya Maria Postina Mukwerero igotoka se wodi ya Gesima ibunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira niko bona bayasokire na kuraga ebyara abantu abagukwana bobe nabo igokubarama igatia barai abanyariko babagwikirania amagendro aguchya sabana inchi anemonase bakwanire hokoroserwa wepara yibabeire bakorera asegeka egetambe muri kito Sofio Igara agutumanya senchera gwikirana. Abakristo kurwa ase kanisa ya Maria Postina Mukwerero me ye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba itko ya rero nigo besokirie na koraga ebyara bantu baria bakumurama na gukwana bobe igoro yo yobo Kennedy Atuti Nyamino magega yo kubaroseria epara eyo babeire bakurigia asegeka egetambe bono ase tole boniga na ase para umwe musia toroseria eruete Gesima ekaenda bakaria Nyameta mate ekerere bakaria Nyameta ntwarere para ya salikire omwe musia agaitie para yaito agatoroseria ekera atoroseria na bande bakarua se barua bagateba nga mwe musia taroseti para igaumure tobo chau para gakine sauliyo gotamanya abantu twensi buna tole iganto manyiti ekitogwenerete gokwana nasi togwenerete kugikwana lakini ekanyalekana bateliri betebiri omwe musia ito no bochabu atumurerete nonya nabo nigo bagokire egetambukero ky'omurayi bwense gochora ewodi ya Gesima bunensemo arache gokorera amasabo egento bono kiabagokire muno na nigo bakire mbiya se getambukire ekyo ase bamwariganire na goteba nigo bamuganyete ase chinguru cha igoro muno na omurayi ito na kwana ngango chare Gesima gagocha esauri Nyamira county ebwate utulifu omolemboro nturamurama nturakora kindi bono ntukumenya kambe akasa karuete kagocha gatatagete gutuochogani nomwe musio ito Gesima wodi nero kogera munene akoraki agocha ntanayo nigo barure ogosaba gochia ase abarai babo gochia kubarigereria kemagenderero abe bono ase barure ogosaba gokubekerwa estima batabire bagutwara egekabono eyuera che kubakonya kwegendereria kibiasara no nyango konya aborokigwa ase ogosomera ntoma etenge estima ni gento kiengenjo munabone kanisa yiteyere ngani tutagete omurero abana babito mune kwaya bagoterera ndutagete omurero abana baito bagosomera ndutagete omurero ase abana baito bagocha basomera mono ase besukuru egere na intwe kenyiro gito kegare kya sosi kolikere chinse amogoita goita kengani ntutu tabwati omurero gaiga komenta nayo nigo basaba amabera manene mono buna abakristo ba Postina ba Maria Postina Mukwerero asengana yabage gukwanwa asengenjo nigo ekoreta ugwatanana abwe ase basabire go chamo na gutwara omurembe no bwamo buna abanyagesima tari tugensi abakristo igorende abagambi baito ninu twegenete inu muregeti kiregento inu tuligirereti gakitu wabere amangana aya tigaere inchuo motokorere gasi ne para yeito igo yaro seti kubuya ntuntoroje magosande ngoripoteria igetesenie kiga Ensoko kuraiga ase ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nchenkoro kwa Sophie Oigara tukoskabusia soroboti rondo mwancho mu rigereria abanyene chinyumba cy'uburaria nigo bono baburigwe kwenekia abarari mbabwate ebima yobochenu kwegerera kwabesikero bakwegenderia se emiroberio yabo ase emiroberio yabo yabotambe ukuno kuburia kwarurwe n'ikyombe ky'abariki inse ya Kenya Media Sector Working Group abubono haseba mochirie ugusagono okwenekiwa ase abarari chinga kibarase emirimo yabo hanene ekero bakobwate chiroboti cyo chikorobeka cyokorobekana nigo boigo bamochirie abanyanyimbo hasogusinyo koba oborendi boisaine muri kitoli net nyambane nwarenga sigi karekyo orobotiro ya senchiro wikira
In the recent past, journalists and media workers in the region have endured a barrage of attacks from state agents, politicians and organized gangs. This dangerous trend must stop now. Ekiombe kia bararia gia Kenya Media Sector Working Group kia gikeirie ogusaganwa no kunererirwa kwa bararia oku kwaberego kwenekigwa ase amatukabwangwega chinga kibare ase meremo yabo. The media is an important player in any political process, and the truth is sacred that journalists must safeguard in pursuit of their calling to serve public good. Gukwana ase omucho Nairobi abarayi bekyombekyo niko batebire abararia bari bonsi banyorete chingoma nogwa kwa chinga kibarenge asokorobekana niko babonete kwegwa efidia yabo chinga kichiamate chindi chikonyora obokonyobu. We have journalists and media workers who are also injured in line of duty when they are covering this protest, and therefore we are saying that these people too must be compensated and must be included in the list of those people who are going to benefit from this compensation plan by the state. We all know that that panel led by Professor Makau Mutua and Kenya National Commission on Human Rights, they have already started the process of preparing a list of the people who are going to benefit from the 10 billion shillings that have been allocated. Journalists and media workers too must also benefit from that kitty. So that is the position that we are taking today. Chinga kiechio baruro kuboria gochia asebaria barigete abararia emeremo kwenekia abararia bumba bwate chibima chobo chenu. Ensure that their employees have a basic medical insurance so that when they go out there to do their job and unfortunately they're involved in an accident, then they are well catered for. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. It is deeply irresponsible that media owners and newsroom managers are deploying journalists to highly volatile and traumatic assignments, such as the recent Gen Z protests, the harrowing recovery of bodies at Kware, and high-octane political rallies without any medical insurance. Equipping a reporter with merely a helmet and a bulletproof vest while denying them a health safety net is akin to signing their death sentence. We cannot advocate for press freedom while ignoring the welfare of our own. Nonye nabo baruro kuboria gochia ase abanyanyimbo kubatingeria oborendi chinga kibare ase meremo yabo. Tumeona kwamba kuna zile genge ya vijana ambao wamekuwa wakivamia wanahabari katika mikutano za kisiasa. Tunasema kwamba polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wanalindwa wakati wanapofanya kazi yao ili wasishambuliwe na vitu zao za kufanya kazi ama vyombo zao kufanya kazi zisiharibiwe, kwa sababu tumeona kwamba wakati hao vijana wanapovamia watu katika mikutano za kisiasa, cha kwanza huwa wanavamia wanahabari, wanavunja kamera zao na recorders zao ili waanze kuficha ukweli. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo lazima ikome na polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wako na usalama. Ekerekyo ni goboigo batebirie abanyene chinyomba cyoboraria kwenekia chingaki abakori emirimo bande bakomentwa engeria nabararia nabarabon komentwa bare engeria yabo. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from all these things that are coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said, that some of these pronouncements are coming from the government, but the journalists are not benefiting. So the president said that the general wages, that is salaries of every worker in Kenya, should go up by 12%. So we are also expecting that the media owners and the companies where journalists are working also implement this, so that journalists also are able to benefit just like any other Kenyans. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase ekaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Memano murikito Linet Nyambane noroboti urotuguska bosio mwanchumo rigereria moroberio bugosangereria ebirengererio nigo bono oikiranirwa
asensemo ibunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii bagokwana chinga kicho niko bono babodiria magendro au aikiraniwe namono bwagachibwe chiskuru chipara okubekirwa amache estima negatie binde binge banyana boni go bono bagokeire gatia magendro aikiraniwe asensemeyo akoragwo no mujumba bo mushimiwa Anthony Kibagendi Bunencheremo yogoikirania obokoreri obu imeye bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii nigo moroberio bogosangererirwa kwebirengererio oikeranirwa bagokwana ababwatani korwa service ya NGCDF nigo baerera ekirenga kiabo korengana nemiroberio ya serikali rero twale wetara unda awards kubwatkaneri chiko lilule se under NGCDF Act tugwete gusangereria maoni kurwa saba na inchi on the priority areas pataete gokonyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. Niaya abana inchi dichi ko provide singa abana inchi na ubako wa maoni any project which we implement lazima usiki authority kurwa abana inchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects here at NGCDF. Asensemende nigegati yabamenyabo bagokera ogoikerania kwa magenderero anene okobekirwa gwestima amache aseboigo bagania koroserigwa chibara elio obosombi bobe bokorobigwa aende egento ndairane bya somugambio yo minto kebagendi bya ko batomagocha mumanyo bakuto bwate egente getangani yasa tokoreie stima twanyorire bya mono buna mwateba amache buna mwatatebi twatebire bya mono according mune birangere bye serikali bire ngora chincheranchire tobwatega eyameti jete abantu kianda baitabete oyo magotokania kibagendi ninje morore officially munekilani enda Nonya nabo nigo bagokera omoroberio yo asebane kebuna chinga kichinyinge babire bakorwa ebirengereri byabo nabo igoni gegetambukero kyabere kwimukigwa no mubunge Anthony Kibagendi oikerania amagani yabo eke no moroberio yo kwa bantu baminto bachira gase wodi etanyakwa ase nseme yakyoge yabera omoroberio muya abantu baminto babere bakorwa ebirengereri byabo naende yabera omogoko mono ase eng'encho kirenga kitwabere tokorwa ebirengereri ebinto tokoboria iga ase wodi eto ngocha bire biekerana igo togwakera omojumba eto Mheshimiwa Anthony Kibagendi ng'ambia mono ase emereme agenda togotokorera ase constituency. Kerubo Frida, Ensoko TV. Maiga yekiama kia gisiasa ya Jubilee kogenda kuigura chiabisi chinya ase chinsemo au ime ye county ya Nyamira nigo homonyakero gobwe kiame kyo kurwa sensemo ibunge North Mugirango Isaac Katebe haene kirebuna homoiga bwe kiame kyo ochikogenda kuigura chiabisi chiaye ime yekerenyo abu ankyo buna enjera eyamo yogotingia obokoreri na korenta obokoreri ange no mwana inchi obotambe igo chinkwana chigo chikuigerera echama ya Jubilee nchirutuororo ndaba geniabu mbatoe amangana maya kweteranga nagitoko kinie chama yetu na hindi nagitoko bwatsio yo minto Fred Okengo Matiang'i une chairman ya North Mugirango gonko baharigania abantu ba minto mwensi balia mwanje de Jubilee na hindi kwarigania abantu bons muike igari ekerenyo sichobisi chito chire na otoje kuchiguru moyigo go chaka saa 4 iguru togendera ligo pako engakia okwera chobisi echi nchibwate nginchu obisi ya Jubilee se sub county se constituency ngochiko tokonyere ri tangani ko register abanta bange go se party igo monyore ebintu byonse bibyo ko register abantu chi form na bintu binde bigo chuko konya abantu baito ba register ase patiye toba chi member umuyigo na inde nobe okomenta ulitua korete
okomubekera egutwa oyo minto Fred aria ekerenye geti nao asogetiwe n'abagusi n'abagaka bagusi achia kuligia chikura chinsemo chonsi chia Kenya kubatebinga karibu na hindi tigatokora umuyoga bw'omurembe echama ya Jubilee ne y'omurembe korra muri ne yeriruma rigutamburuka buya ibwato omurembe unde bwensi uraganie korente buruburu ase umuyoga uyu twamukaniri na hindi tabasa korenta kiro omonto oyo ratweguribaga kwana amang'ana amaya na hindi turarie omurembe ose ensi yetu ya Kenya ne bunge yetu ya North Mugirango. Manchumo rigereria abo notoika homoerio ase MSI moya kurensoko ensa emo kurende boigo ngukwinyuria ase Murikitu Vincent Munda akumanyia boigo ebirengererio byanyara ko babigo sangirirwa amo asense moye bunge ya burabu ase ABC kiganja ya CDF yasangane gati y'abananchi na boigo sangiria ebirengererio igoro ya magendro aribaganitie na boigo emirobirio bunegenda teguikiranirwa ase budget enya buso mwaka bw'ikibesa bw'ikiri bubere na 25 nemo kiri bubere 25 na ibere tuchukumanya senchira yubuikirano yekoraga chinsa isato chobotko bwarero kurinda sibonega ndete turatambuka sensemo ya kabera serit koriarero tugusanga ringana ryeke moya buso munuga bweri tuko umweri unyara ko bago gutomanya chingencho au asengencha sokorikwa nabo rire rieta erimo kurinda ase korigia chingencho cyaye inchiri gwetania motora ategerere birengererio by'abana inchi abo basangete no umurikyo ito nabo igo tokwira na sensemo ya kabera no tora ase studio no mugaka Edwin Nyangagu tuchikogendera gusanga mange omweri ndiria bogo chikokia mambia omweri ororekanire bono omweri nekero omotienyi ole round yoichoire okorwaria chinsa chia marogoba okoroka korwaria nikorukwa omweri nekero liribogo chikokia mambia omotienyi norokorekana kero kinde bwango bwaririga nero tukoroka omweri bogo chikokia mambia oro omweri mutinyi ryokorekano mambia kero mutinyi jikoera gukoyorora arikwaro riri omweri ndiri mambi bogo chikokia omotienyi ogochiko gokoro borabu bwaye naryokorora nga oyo bono no omweri botari riri bogo chikokia mukamambi kuna bono ntubwate ase gonya matuto ntubwate nyombe gorokunga omumweri ne omumweri oyo no mwana otogete mambi ase ndobe abanyene mbamanyekana akamanya korentwa omonto akamutuga agateba oyo no omumweri erieterire gatoka igo omumweri mambia riribogo chikokia ndiribogo chikokia ense koraruka Karibu sana mwancho mureria naenda sensemega ebyone birengererio bigati y'abananchi bari basangete no murikito kubwatekana na ari turache gusanga ubutko bwarero korende tutaraso ase nkwane yonto chikoroganie birengererio byagwetera sinamba itesimi eyera ase screen yago tigatura igwa kuru ase omugaka Edwin Nyangagu hanyara ko bakagotomanya ngaki omukubi oyoga omuire nabo ge Jumatani gakoro tutigana Jumatano y'omukubi oyeta tutaraso ase nkwane ito ubutko bwarero. Karibu sana Buyamano Clinton yasoko ngari bagiriga emogorobe ya rero tugende neringana riturieke moya buna butambe ninyarga netibuya wiki gosomo kubyo yo wikira bano buna twa yikiri gati mbuyore timbo ati muchando ndi wikira bano iga mangana mbiyare yobutko bwarero ngosanga tore omunuga we erieta ekorende chingencho chire gwetania emo nabo asoko kwana tu nabo kumanyo mwancho muri gaterinda tonge kubwata chisimi ga se studio mbuya ringane riga timanyi tinaki riachieteri kabekwa
elia bwenete gukwano chinjera ao bali bari konyora libaga bali kwanire baruchingejo chiabo kolengana muna liwatoka ose muna liwaturwa libwenete koba omweri no mweri kulende gakibuna liachire yona tokuri mentera chingeje chichinda nabali abwenete kogenda sikogaria likwane ruchingejo abona ndo chinga elire abantu bakwanira omweri ningi elirire elimo yote to cyakere kwari gutumanya enjira rigokwanwa erinde mwanchu muri na kumanya sago cyakera tutara chao tumanye engencho ya chingencho cyaya aya enjira ntangani nabogo teba omweri elia kabere omweri elia gatatu omweri Yona bo kwana chinjere stokolika no komo nayo gwatura goseri gwatu kwa chinjere ao kirete chingencho ao uno gukwana omweri tumanyego ningi ekyo gukwanira omweri ingi ekyo no mweri tumanye ngi ekyo igoro mwancho murigeria tuigoire chisimi nabo kuri birengeri byago tutara korera se omugake nyangago. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV bwaire yokora taraba tayari kusangana intwe. Hello Nsoko TV. Kamati bwaire karibu sana. Ehe. No ndaye ke tonto na ere. Eye. Bona lingana nini? Omweli. Irioro bororokoroka. Omweli oroki. No monto koroku omweli. Lingana omweli no lyanyone tuli irioro bororokoroka. Ina banara tigereyo. Yo ora tigire igago ekerengeri kiae. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko. Bwaire karibu sana ngotoko sanganere na bako keirio gire TV yawe nde tuigwane. Na keirio no mwari mudagira sinyanyumba kurwari kuruma. Iriete rio omweri litangani. Na niyero oborabu boli bakorekana jinga kijabo tuko dokoro kumutienyi. Na omweri ne interagete yengiti buna jiriji eria togeto bagero omweri. Na omweri bo igono monto kominyoka wose okunyajuga chimbero chinene. Ona nabona atemire kiraura kinise mere dina nyanga unkonte byari buya gwetani yawo. Yentra gotegera herinde honyara koba gokomanya sekencho sero yokunyanchukago ya nekirende ngeringa una omweri. Umwari mudagira sinyanyumba kurwari kuruma mugabonero yukwandika gwasengencho ni SMS ngosoma nagotebanga noborabu bokorekana chinga ki chiabo tuko nabo igo onyara ko bagoteba nsemo ya kabiri omweri no muntu kuminyoka gose okoniancho kachimbero ensemo ya gatatu otebanga omweri nengencho eyemo yengiti enene teturaigwa oyuga. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Mwancho muri kwa kile simia se studio na pako kei iriogirie TV yago erinde toiguane kero togandate koganya chisimiga iga mwaka edunyanga gutiga turacha sura sengenche gatia bananchi barure na ndembale bakwana litangani ari chingencho chiomonuga ubutiko bwara ranchiri cheche ngaya mbuya asaba barure birangereri byabo no nyamba libarua wete kurwa lisiko alene chisimi jitwa bwatira elieteli OMWERI na bato kuri kwana chinjira kiruna nakwana omweri no mweri oise kuigwa abantu abangi tutakira omweri nari abangi bakwaneire iba gukwane kerengera likibwata ino nditayoso kirisiko bandi bagoteba numutinye karuru kuruka mutiyenye karori libogo chigokia ande ba umwalimu gateba n'uburabu bolibo bumutiyenyi bonsi pie bali buya uburabu bolibo mutiyenyi ege swahili bagoteba mbala mwezi moonlight ikegusi na bokuboroka umweri kirike gotoa uburabu obwo na nyangero kinabo gikurukwa umweri the moon asinara iga ndatebe nga ukungusana na gukwamba ko bagusubuta igwana na kitubwenete kuruka
egento keritokorora gekuraba gose gekubara butuko itwateba muni abandi bawika baruka amagoro emerongo itatu gatiye emerongo ibiri na atandatu tuwika emerongo itatu n'erimo amagoro ayi abandi bakuruka ng'omweri kore nje nabeire nkwamiriria kero kina nabo nkwamiriria kora tindanyora umuntu okunyara gontebia uya pakangisa neki korende ningigurete ningigureta amabokane nabo ngotebigu kingonyora umuntu ogonkumba pakangumbe ke nabo ngoitaba digeriria ekero abantu bagoteba nga emieri 12 y'omwaka inkorra bako koroma amamocho gekogera asige songonto tebe 12 months of the year etogoteba months yetu bwenete bano kujerukeke gusi emekinini unalitwa kwante gose emekini omweri autiga tutige gento kiri physical umeta asike gusi na botogoteba umutienyi nonya na magorari 30 gwike 30 n'erimo na hindi pado twateba umutienyi korenda ase ege Swahili gose ege songo mbiriko bwekana ndokoroka emechinini 12 nga n'emyeri 12 y'omwaka korende kinego ntotogotia uchiabu kagendere gukwanu gwikatanyore obugatagati igonga umweri na roitwa kwana uburabu buria bumutinyi gusomutienyi uri omanyene abokuyuruka umweri elia kabere umweri ne rietari omosacha umongina uriko gwesamba nateba nga umwana utugitekero ekero umweri omuregete gose kere ikiki kemambye ekyo paka abagusimba bwati chinjira baringe gwasi muri umwana ose baringe kwena na marieta guchiasa abana igona abato gwitaba nga umweri nabeko nyarikana niga ibuli tuchinga kiekyo cy'umweri akaba kweriete yigento kiri kyarenge ekere gushinga chinga kiekyo cyinse ekyo omweri ndira litakwanira omweri ndubwato ukwera no kurusia eubi gosegoto kurwase chinyake abera abobori asogo ogotumia roteru manono roteru to gutumeka kwera jirelyo ko rumungi nakuruta guchigoro iga embeo ya iromu iruro yatiga chinyake chichenegete twaireti ngonya nobori twaireti ndinde libono kubwara tiruga iga obukima bwaro sigwa bweke gusi nekerie roga igati ngumanya gusena amase gusene nemboga abantu bangusa batebanga mbuya bwa oyobo ruga mbuya bwaye igonga omuntu uri okora egekoro kyokwera nere igakurukwa omweri oyo no mweri ngoyo bano kunya mweri kyo rero gakari gutwirurira omwirurundo cyo ogocha kuruga ali mbeko yoleta gocha muina utuchiera amaiso igo tugonjuka tobere kurumuino asembe tari guchigochia mweri kyoyo igongo buri alinga uyo gokora ukwera nimo uri okora ukwera no mweri asenge njende neri tari kuru bwatikana kuru aseka kore koro bas ase enseme yonaro tebanga umweri na berabe negento gakenge ngiti otebanga na igwete ngiti ne yatogete bogere gusine mesime yagachitu usipaka boni igachira asigita abantu bakunya korora ya bagitu eliete eli kolende bono alimbogere ntokubwate nitukwana kurwase ensemo yagusi tigatora gwa chisimi ibere gaiga erinde tutara cha sensemega yogokorera hello Nsoko TV mancho murigaria nabo gusanga na intugitira se namba ite yere gwase screen ya gona neki wakire simi ase studio nabo kei Riogire TV ya gutara cha sore mwaka Edwin ase enchengeria yeke gusinanda sinari gwa nanga umubaro bwa magoro umugaka nemwe atemba nari getabu kiama ki chinga kyo mwaka kibwata ina mangana yo mwaka nkorengi ase ogwanja kwa yata tumegeterie ta umweri ose na bebwekaine emechinini no mubaro bwa magoro umweri negento kerigie gutubarira butuko tukuru ku mutienyi umayeteke gusingo tabatulinga umutienyi wairire bono ngagiritande egekogera abantu baruka amagoraya 25 gwikera 30 n'erimo egekogera bakuru ku mweri igo bagunjura yemase ngonye amagoraya gakuru ku mutienyi igo na indu mutienyi no tukuru ku mweri bono babwata ninga eliete lirisanga chingenjo umutienyi na engenje eri mutienyi ligotumeka na ende no mweri litumekebo
lakini abo tindo chiko se inji gwana gutumeka asenari uratumie rieto mutienyi na asenari utaru umutienyi oroto kuyoruka yani amagoro to kuyaruka umweri lakini arona boko yaruka umutienyi igobona asenge njuko yaruka umutienyi to ruganga na inde SMA ya muina ngoka bari atumeka na ina bari gutumeka goche umweri keko ku umweri na ina keko ku umutienyi asenjirende igesongo na bota te mutienyi kyotore oyo gatano kabere July na bota nga the moon of July yes ibona benga igo ngoka batote banga a month akiusita ta mutienyi na ndo moon twaru ko mutienyi ngabona yo month of July na batokuye ruko umweri July ase enchengeri ye kegusi nerigete rieta umweri ensemo engenche ntangane bagatebanga ase Kiswahili wakati wa heri jina la mtu bagatebanga erieta ri omuntu ase kegusi ensemo ya kabire egotebanga treasurers omuntu ukwera obori ose ebituma nabo irwete chingenche yase ogokorera chisimi biro mwanchu murigere chomwario hello Nsoko TV yokoranga taraba tayari gosanga na intwe igaiga ase studio na pange babiri bagosanga na intwe ebirengererio byabo kurendekero togandete kurigeria gaiga mwaka edunyangagu nabo kunyara koba gokorwa omubayeno bwe erituko kurende tutaraso ase omubayeno bwe erituko mwanchu murigeria nare oboria yade kubwatakana na yatware gosemi obutuko bwarero kurende narotaka kumanya etobauti erororo ase egesima negesima uriya gotebanga ebohola ase gesongo na biraro kwe egesima ose egesima okay none ne rieta linde ri yali bwato ukolikwa kubwekaine kurende none no bwato kanguri goche ngobwekaine kurende gocheranete ekero goteba egesima egente cyukwana nekabona kero goteba egesima kurende ukulika kwa kuna bora alikenjereye mo yo gosoma ne ukumanya kuruguru njari ukwanira amanyiriterekera wiko negesima kuriato kaguse negesima egesima no mote ubage kaine kabere ukababuna ngolete byari bibyaneiga abagakambanjite kubugurira ibinaguriri rero binagumbigitete abantu barusiri ibinagu byarire amawuga bakugitera kinyumba lakini rikari binagu byarenge umugaka none nekera wicu mugukarase igesime kina kyako genda urabi binagu biri byabeire binene ubuguriria ogenda utikera umugwa urase urubago igo abandi nguruka barira gami igegesima n'umutoba ubage kaine kabere ukababune byari binkoreteiga egesima nenguru egosoka amache ekunyire nabora abori nga nakikuru kwegesima tebwati litali kegusi inyora bagusimba gakunyire gesima ebabwate chinsoko ebisime byachite gocha maega ogokunya gochinse mwachi konyora amache igerieta liyatase Kiswahili kisima bagagiontora gochike gusia ya mase ya mugekora iline lieta bono lya singo ni lieta lyo kabesa singo no gukabesa loan word utohozi ikaruko engabono bune ndege yekuruka igoro mugusiti yari ngo kuru muchakano igakugero kendege bune Kiswahili tawateba ndege ige bintu biri bitari ngo kuru muchakano mu mugusi bigacha gocandika tikabere eba chagete ko biroke lieta liri byacha nabyo lyacha nalyo igege sima ne ngo esima ne ngo le kunywa amache ekunyire egosoka amache negesima no mutoba kaine kabere urakore mirimo no yuko bugoreria ebinagwa ukikogitera usera gambe narige ntukende tutarakura abandi bari batebanga umwana ugure gesima ya nerimo wisa koligereria asenjengeri guse endabasi mbali igete bakabeka kidoti ibere kuangusa no manyete okungusa wakwa negesima naende asatanganya ali bate gesima egachorire bikalikwa ayemo na riura amanye gukwa negesima na andi bakabeka ebitono ne bitono bibere umanye ngukumusa na riura atanane asogokwa no kwa negesima negesima bona uri otebanga umwana ugure gesima ime osengo chabali bache kungunyere gesima
neri macho teba ngucha bali kunkunyire gesima ko teba ngucha bali kunkunyire gesima na kibara kunyu mutoba gikaine kabe tutara so se ko baye chinsa to ko rase mo baye no mo director ito Barnabas Ondari ago teba nga ense monero ro nere kuruku gesima esimi ni rieta ria se turachiko ko rubuda tumanye ubulingu tumanye nasiki ya rugitukulende ni manyete gesima igotoka ari Nyakongo Nyakongo ine wardie kwanza Nyakongo nere gutuka gisima imitari gisima gutuka Nyakongo kandi ne bono to kore no mubaye no okoba yebiro to kwariga no murubiri obumo inori asege kakere kirobosyo omurigereria tiga togenda bwango ibiro chinga kinjiria sensemo ya itunjiria sorobega rwitu enguba yesegi terige tamba enguba yesegi terige tamba enguba nekento nekirwaniro turatebe kyo umuntu akubuguria okerari sesegi wetanga kurwase ando ko betulitimo go sensara go sekuru tukende gya speaker gira tuko kya sare nakyo agutanga ngemo gwera igonga ekayota bunga enguba enguba yesegi teri getamba neringa engube yo toko ya roseri getamba nekyo egento kerutu naboge gwete getamba buna bono ubeke getambali ensare rutu nabego soka uchimoino gose litimo libetu naboli gasoka lirutu nabego soka imya singi chokereke oke uchwereka igonjere ndenga engube ye kwikero serigwe egente getimu liyo litimu erinde karo kurutwa egento ekyoge ngenyara ko bachara kichi gugwikera igenyare kugutanga ikobeka ari kurwase umutandori wali chakanyara kurwase usoro goma kwabi chakanyara kurwase kurutwa egento egato dabunga enguba yese igiteri getamba igenjere ndenga gwikera osigwe kerentimu nagira kurende bono igwa esomo ya ine ringa ekero okonyora ringana likong gwikabwe yariga nibuya gusaso gwingi yariga nibuya ekero okonyora ringana likong to kogenda sisigi ine ringana likong nenguba yigetamba wikogenda nintingu naye boigo yariga nibuya butambe ekero matiringana likong ndiri guchigocha buna bono gwakane school fees igo gutiga turagira mono turie nyama okay ugati okunu okwe yariga nibuya aselikong ligo aselingana likong ligo chigocha nabo igo hogache bagoteba nga imeyeke moya inde chitigare chigo kwanya samazuko si chibeke moya mwancho murigeria habuno tugika omweri asomoroberi obweringana rieke moya chidage kaisano na ibere chiatigairira gechinsa ibere linetinyambane ngo chara sembeo ase omoroberi okobwatia bumo ino rikorende korwase libaga yaye mwaka edunyanga korwase studio Felistas Kabendi na bego Barnabas Ondari kore studio ya Kabere chenkoro kwa Clinton ndigigendra gotwara oborigerio bya we meroberi gendra ta sembeo